Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما بالحق وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا رسول الله صادق الوعد الأمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون فقال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, marilah kita selalu bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Apabila menghitung nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka tidak akan sangguplah seorang makhluk pun yang menghitung nikmat Allah Subhanahu wa taala. Semua makhluk mendapatkan nikmat Allah Subhanahu wa taala dari zamannya Nabi Adam hingga zamannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita rasakan pada saat ini. Contoh salah satu nikmat Allah Subhanahu wa taala yang kita rasakan pada siang hari ini ialah nikmat kesempatan. Nikmat kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan solat Jumat secara berjamaah di masjid yang kita cintai ini. Semoga amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat berangkaikan salam marilah kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kepada Nabi junjungan alam, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Semoga di yaumil qiyamah kelak kita diakui sebagai umatnya dan mendapatkan syafaatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Khatib ingin berwasiat khususnya pada diri khatib pribadi dan umumnya pada jamaah sekalian. Marilah kita selalu meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara kita meningkatkan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala? Di dalam kitab tafsir Jalalain dijelaskan di ayat nomor 2, Al-Muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Penjelasannya ialah cara meningkat takwa ialah bimtithalil awamiri wajtinabin nawahi, dengan cara
mengerjakan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ini, pada siang hari ini, khatib akan membawakan judul dengan tema 3 amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembari bertanya, sa'altun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ilallah? Ya Rasulullah, amalan apakah yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, qala as-salatu ala waqtiha, salat pada waktunya. Hadirin sekalian, amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala yang pertama ialah salat pada tepat waktunya. Sembari itu, janganlah kita melalaikan salat apalagi meninggalkannya. Salat adalah amal ibadah yang telah ditetapkan waktunya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi di surah An-Nisa ayat 103. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat ialah telah diwajibkan waktu-waktunya atas orang-orang yang beriman. Dari ayat ini jemaah, kita bisa mengambil kesimpulan bahwasanya salat itu telah Allah tentukan waktu-waktunya atas orang-orang mukmin. Maka daripada itu, marilah kita melaksanakan salat pada tepat waktunya, jangan sampai melalaikannya apalagi meninggalkannya. Kalau kita meninggalkannya, celakalah bagi orang yang melalaikan salat hingga meninggalkannya. Penjelasannya terdapat di surah Al-Ma'un ayat 4 dan 5, kita sering dengarkan yang berbunyi, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fawailul lil musallin alladzina hum 'an salatihim sahun. Maka celakalah bagi orang-orang yang salat, yaitu mereka orang-orang yang melalaikan salatnya. Melalaikan salat, hadirin sekalian, yang dimaksud ayat ini ialah orang-orang yang menunda-nunda salatnya, orang-orang yang tidak menggunakan rukuknya dengan sempurna, tidak menggunakan sujudnya dengan sempurna, terburu-buru mengejar dunia. Banyak kita dapati pada zaman sekarang, hadirin sekalian, orang sibuk dengan urusan duniawinya hingga melalaikan salat sampai meninggalkan salat tersebut. Hadirin sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mulai detik ini, mulai saat ini, khatib mengajak untuk selalu marilah kita melaksanakan salat pada tepat waktunya, jangan sampai meninggalkannya apalagi melalaikannya. Kemudian Abdullah bin Mas'ud melanjutkan pertanyaan, ya Rasulullah, amalan apa yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Nabi pun menjawab, amalan yang kedua paling dicintai Allah Subhanahu wa taala, qala birrul walidain, berbuat baik, berbakti kepada orang tua. Hadirin sekalian, amalan kedua yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala ialah berbakti kepada kedua orang tua. Penjelasannya bisa kita ambil dari salah satu ayat Al-Quran, surah Al-Isra ayat 23 yang berbunyikan, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Dan ingatlah ketika Tuhan memerintahkanmu, janganlah engkau menyembah selain Dia, serta berbuat baiklah kepada kedua orang tuamu. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala takul lahumā uff
dan apabila salah satu dari keduanya ataupun keduanya engkau asuh sampai usia lanjut, fala taqul lahuma uff, maka jangan sekali-sekali engkau mengatakan kalimat wala tanharhuma, dan jangan sekali-sekali engkau membentak mereka, wa qul lahuma qawlan karima, dan katakanlah kepada mereka perkataan yang baik serta mulia. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bisa kita lihat pada zaman sekarang ini banyak anak muda, banyak remaja yang tidak menghormati orang tuanya, melebihi kalimat sampai melawan orang tuanya. Orang tuanya memarahi dia karena berbuat salah, malah dilawan balik. Na'udzu min zalik pada zaman sekarang. Maka khatib mengajak kepada hadirin sekalian jamaah salat Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita didik anak-anak muda zaman sekarang, anak-anak remaja zaman sekarang, mulai dari akhlaknya hingga adabnya kita perbaiki. Karena pada zaman sekarang minus sekali adab pada anak muda dan remaja zaman sekarang. Itulah amalan kedua yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu birrul walidain, berbakti kepada kedua orang tua. Kemudian Abdullah ibni Mas'ud pun melanjutkan pertanyaannya, ya Rasulullah, amalan apa lagikah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Qala al-jihadu fi sabilillah. Jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala adalah amalan ketiga yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah, terdapat di dalam salah satu ayat di Al-Qur'an surah An-Nisa ayat 95 jelaskan bahwasanya a'udzu billahi minasyaitonir rajim wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, dan orang-orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala bi amwalihim, dengan harta mereka, wa anfusihim, dan jiwa mereka. Faddalallahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'alal qa'idina darajah. Maka Allah Subhanahu wa taala akan melebihkan satu tingkatan bagi orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan harta mereka dan jiwa raga mereka. Wa kullu wa'adallahu al-husna, dan semua janji Allah Subhanahu wa taala itu benar. Faddalallahu al-mujahidina 'alal qa'idina ajran 'azima. Maka Allah akan melebihkan satu tingkat kedudukan, tingkat yang paling tinggi bagi orang-orang mujahid, ajran 'azima, balasan yang sangat besar. Hadirin sekalian, apabila kita tidak bisa berjihad dengan harta kita, maka berjihadlah dengan jiwa kita. Apabila kita tidak bisa berjihad dengan jiwa kita, maka berjihadlah dengan harta kita. Itu bisa membantu saudara-saudara kita di tempat lain pada zaman sekarang. Mungkin hadirin sekalian, itu saja yang bisa saya sampaikan pada khutbah siang hari ini. Intinya, ada 3 amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama ialah salat pada waktunya, yang kedua berbakti kepada orang tua, yang ketiga jihad fi sabilillah. Sekian dari saya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni minkum tilawatah, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam, liyafuzu fawzan 'azima fid din wad dunya wa ila ad-darit tamam, liya'lama anna al-'ilma miftahu as-surur wal marami ila 'aqibatihi hayatan tayyibatan bi
بأخلاق الكريمة، ونرجو الله تعالى سعيدوا في الدنيا وسعيدوا في الآخرة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه. فقال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آله سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آله سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وأن أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين والتابعين التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.